Adalanas kan amamuan tapno maprotektanan nagitibipat member kan opisyal ti barangay iti Santa Elena Calanasan Apayao ti bagi dagitoy imbinglay ti First Apayao Provincial Mobile Force Company. Dahil baban iti training kan lecture may papan iti basic self-defense. Dito inanayunan pa iti panakamu dagiti pimasat panggap iti self-defense kan dagiti rumbeng aramidan iti panawon ti emerhensya. Aktibidad anang patibkar pa iti kapabilidad dagiti benepisaryo iti panangmintinir iti linak ken kapya kan iti panagresponde iti security related incidents iti komunidad na. Kasnamat anayon ay unay manen ti kampanya ti PNP kontra terorismo, illegal drugs, violence against women and their children, menopause, kan Safe Spaces Act, Anti-Bastos Law. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsak amarik na iti pangipaay iti serbisyo komunidad.